Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo ki ainda ka inscrito, N ta convidou a subscreve, pa inscreve é muito fácil, basta bu bai la di baxu, bu clica riba di inscrever-se, dja sta, nton ativa sininho, asi pa bu recebe notificações. Muito obrigado pa bo ki sa ta suporta es projeto. Hoje mais uma vez na Novidade Crioulo nu ta traze nhos novidade so campeon. Nton acompanha ku nos. Amor da adolescente deixa coração quebrado Nunca é conche preso, sou um simples sapo Ok, pa kumesa, pa bo ki é fã di Nissa Barbosa, N ta fla-u pa bu pripara pamodi sta novu tema di Nissa Barbosa ta entra es simana li. Múzika é Pinga, ta sai dia 15 di fevereiru. Fika priparadu pa bu resebe. Si bu fika ku kuriozidadi, odja un txerinhu di múzika. I feel like money, money, money Look, looking like money, money, money Ka falta vontade, canta este inteiro, mas deve estar panha. Se tem coragem, dá um bom e não acha no panho. Ave Maria, Ana Mina, oi raio, mas sabe quem por banabir. Oi moco sem cair pa mandos que lip. Oi gana de guai, um toco gana de pica. Na onda di lansamentu, nu ta traze nhos li rapper Kanony, el ki ta vive na Fransa. E kaba di lansa un tema ki é da nomi Suraya. Múzika sta rei di ben konsigidu, sertamenti N pode ben faze un vídiu ta fala so des tema. I konfiri un txerinhu. Suraya, menina, se bu fuma te curaia, bu ta toma nha amor de raiada, bu ta compreende nha amor de raiada, coração te pede. Bom pessoal, gosi nu ta da un saltu, nu ta bai ti Angola, nu ta traze nhos Salvador Basto, ou konxedu pa Tidor. El ki é un kriansa ki sa ta populariza na internet ku si voz i sa ta imusiona un munti algen ku si voz. Obi un txerinhu. Algumas que nem eu amo por ti Angola parou quando eu te escolhi Para ficar aqui me fazem tão feliz Ninguém aceita assim Quem essa novinha não pode te preocupar Porque não sabe o que tive de passar Para chegar aqui me fazem tão feliz Ninguém aceita assim Ei, ué, ué, gente não era versátil É do tempo do São Paulo, arreu, arreu, arreu Tô amor é coisa séria, mamá Séria, mamá É séria Ai, ué É pra ti que eu vivo Nes múzika es sa ta faze cover di múzika Alma Gêmea di Alisson Paixão y Filho do Zua, un kabuverdianu ki ta vive na Fransa ki txoma Giga Beats faze un instrumental y faze un mix ku es voz des kriansa ki fika espetakular. Giga Beat ta fla tanbe ma e kre produzi es kriansa. Bon, si sonhu des kriansa é entra na mundu di múzika, dja ten un produtor ki sta interesadu na lansa-l. Nton gosi nhos akunpanha mo ki es mix fika. Algumas que nem eu amo por ti Angola parou quando eu te escolhi Para ficar aqui me fazem tão feliz Ninguém aceita assim Quem essa novinha não pode te preocupar Porque não sabe o que tive de passar Mission Failed é novu tema di rapper ki txoma Flavinha. El ki ta mostra mutu firmi nes jogu di rap, sertamenti un grandi potensialidadi pa konkista grandis palkus. Nton nu fika ku un xerinhu di Flavinha. Mesti di connection, ou seja, subi ta prinda Sa invisti na nhas rimas, por isso ki N sa tranquila Trazi potência sempre na nha voz, trapi pesado ka mesti di cross E logo sempre ta pensando na Rapper kabuverdianu Nedjah tene novu álbum pa sai. Artista faze es anúnsiu na se redi sosial y e ta fla ma alguns tema ki ta ben na se álbum já é konhesidu pa públiku, mas tanbe ta ben ten temas inéditus. Nhos akunpanha es trexu di vídiu. Na kel momentu li, nha álbum sta konkluídu. Dja dura ki sta konkluídu, ku partisipasons, klaru, kel sons ki dja ba ta saía tanbe N inklui. Nedjah, forsa la y sen prigisa y bu poi kuza na strada pamodi fans sa ta spera. Tem tanto custas que nunca sabe, gostava sabeba. Você que vive dentro do Cabo Verde pisa terra. Você que o mãe deixa se filho longe para estrangeiro. Bom pessoal, já não chega fim e vou que acompanhar no tele, deixa gosto no vídeo e partilha. Deixa no comentário também o artista preferido que você criou e passa ali no nosso programa. E para videoclipe do dia, no trazemos o Tony Fika, ele que está na semana de lançamento desse novo álbum, que é da nome de Acredita. Então não fica com um cheirinho de um videoclipe, ok? E de minha parte é tudo, não tá checa. Lá, lá. A nós é Mari. Oi,